Malah just ngerti si Parite dan dua Maribel. Sesuatu nggak? Denger apa kataku gitu. Denger apa? Lu denger nggak? Suara-suara kata gitu. Suara apa sih? Enggak gitu kan. Cepetan lu denger gak? Lu perhatiin, lu denger lah. Pas gua telaah kayak iya sih, dalam hati kayak iya gue juga denger gitu, tapi gue nggak mau ngomong. Jadi gue tuh sebenarnya emang udah denger kayak suara, dia sih temen gue bilang suara horor, coba itu bukan suara horor bang, kayak suara desahan gitu loh. Oh, suara desahan. Iya. Temen gue tuh denger suara desahan, cuma dia bilang suara horor, lu denger nggak? Apa sih gitu kan? Tapi gue nggak mau ya udahlah, karena kan posisinya tuh gue cewek sendiri gitu kan. Gue menghindari hal-hal yang nggak nggak tepat lah di gunung gitu. Bener. Tapi emang ada suara itu? Gue emang denger, cuma sayu-sayu? Denger kayak suara desahan. Temen gue tuh notice ke gue. Kayak gitu. Iya, pokoknya gitu. suara desahan, cuma nggak yang kadang denger, kadang enggak, kadang denger, kadang enggak gitu. Jadi kayak putus-putus lah. Jadi ya udah dari situ kan udah gue hirauin tuh. Gue tidur lah. Jadi pas 4:30